Snăn aguah anei, êpul Dega Nation Organization čiăng mâo klei mtă mtăn kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei hdĭp ti čar Mi anei, leh anăn kơ čar Canada, leh anăn kơ jih jang grăp boh anôk drei dôk. Snăn hmei êpul Dega Central Highland Organization čiăng mtă mtăn kơ jih jang phung drei, brei drei bi mâo klei khăp, leh brei drei bi mguôp hlăm klei mĭn, hlăm bruă ngă, đăm wơr ôh kơ bruă ƀuôn sang găp djuê drei. Drei hriê ti čar Mi anei, anăn dŏ drei hriê. Drei mâo bruă drei čiăng ngă. Snăn brei dơr wĭt kơ găp djuê ƀuôn sang drei dôk hlăm klei knap mñai. Arăng bi rai jih jang kyâo mtâo lăn ala drei. Leh anăn arăng ngă lu klei sat ƀai kơ djuê ana ƀuôn sang drei ti ala čar drei ti Việt Nam. Snăn hruê anei, kâo čiăng mâo klei blŭ mtă mtăn kơ jih jang bruă ngă. Snăn drei thâo drei ti čar Mi anei, drei mâo lu êpul. Dơ̆ng mơ̆ng sang Aê Diê hlŏng truh kơ bruă lăn čar drei. Ƀiă klei anăn si ngă diih ƀuh ăt jăk mơh. Leh anăn lĕ ti Thái dih mâo lu mơh êpul. Klâo pă êpul mơh. Tui si hmư̆ diñu yăl dliê. Snăn jih jang êpul drei mâo leh. Jih jang klei tổ chức drei mâo leh. Brei drei bi mguôp ñu jing sa. Brei drei bi mâo klei khăp. Drei đăm lŏ knang kơ Yuăn dơ̆ng ôh. Yuăn ñu amâo brei klei êngiê, klei dưi kơ drei ôh. Jih jang drei, phung mrâo anei, phung mduôn leh, drei tuôm hdĭp leh hŏng Yuăn. Drei thâo jih leh bruă Yuăn ngă. Drei thâo jih mơh bruă Kur ngă. Kơ anôk drei krŭ phong trào FULRO, hmei dôk hlăm dliê truh kơ pluh dŭm thŭn. Hmei hdĭp hŏng Kur. Hmei thâo. Anăn tal êlâo si ngă, drei thâo. Khua păn kŏ Y-Bham Êñuôl ñu mdjiê jih. Tal dua, hmei dôk hlăm dliê. Dleh dlan snăk. Dôk čar ala ñu. Ñu suôt, ñu sông. Dôk lăn Kur. Klei ƀai Kur, ƀơ̆ng ning ƀai Kur. Lu klei mkăn diñu ngă. Tơdah diih čiăng kơ thâo, diih dưi iêu hmei. Diih dưi iêu Y-Duên Ƀuôn Dap. Ñu pioh krơ̆ng klam hlăm bruă djuê ana Nation hruê anei. Snăn ñu mâo hdră dăp dăng. Ñu mâo hdră kŏ mjing. Snăn čiăng tui duah klei đru mơ̆ng mah jiăng. Čiăng kơ arăng công nhận kơ drei Dega Nation. Hruê anei ơ phung ayŏng adei, drei đăm bi suai ôh. Drei hmei yơh arăng công nhận. Pô ti lĕ ơ hmei yơh arăng tơ ơ. Ka mâo ôh. Ka mâo. Kâo sŏng lač bi snăn. Tơ ñu mâo, msĕ si ih kâo mnơ̆ng hnuă anei, arăng brei ti kngan ih. Tơdah prăk thâo, tơdah mah thâo, anăn kơ arăng yap ih mâo. Bi anei, ih nao blŭ đuč. Thâo msĕ si angĭn pơh anăn bloh. Kyua anăn yơh, klei krŭ drei amâo jing. Klei krŭ drei amâo tơl. Snăn drei ăt lač jăk kơ phung kŏ arăng bŏ hlâo arăng yap, đa digơ̆ djiê leh, đa digơ̆ ăt dôk hdĭp. Drei ăt mpŭ mơh kơ diñu. Bruă digơ̆ ngă tăp anăn. Bi drei hruê anei, ya klei ih ƀuh? Si ih čiăng? Bảo vệ drei, bi mguôp. Đăm bi kah anăm pha phung ôh. Drei sa djuê ana, sa lăn ala đuč. Kyua anăn Prăng bi msĭt kơ drei sa pŏk kơ kŏ êman. Kơ kŏ êman djŏ lui ôh. Arăng brei arăng anăn kơ drei. Arăng mâo hội đồng arăng pô. Arăng ƀuh lăn čar drei si ngă ñu. Anei ñu lu êman yơh. Arăng bi msĭt kơ drei jing kơ kŏ êman. Anăn arăng bi msĭt yơh anăn kơ anăn. Tui si drei thâo mơ̆ng snăn. Kyua anăn lĕ boh blŭ FULRO. Ơ phung ayŏng adei, brei drei ksiêm dlăng lăng, diih thâo klei Yuăn, leh diih thâo klei Mi, klei Prăng. Boh blŭ FULRO, djŏ lač mơak ôh, djŏ lač siam ôh. Boh blŭ arăng ktư̆ juă. Pô drei lač leh drei amâo djŏ FULRO dih. Tơ anăn amâo djŏ ôh, drei soh leh. Drei jih jang anak čư̆ čhiăng drei FULRO sơăi, arăng ktư̆ juă sơăi. Kyua anăn drei kgŭ ară anei. Kyua anăn drei ti duah ară anei. Drei đuĕ hiu đa lăn Kur, đa lăn Lao, đa lăn Thái, đa lăn lu mta lăn. Bi tơdah drei amâo mâo ai tiê hdơr wĭt kơ găp djuê ƀuôn sang drei ôh, đương nhiên lăn čar lăn ala drei luč. Tơdah drei dôk mtô, dôk mblang, nao kơ anak kơ čô drei, sĭt nik lăn ala anei ñu amâo srăng luč ôh. Snăn ih thâo hruê anei, klei lông dlăng prŏng kơ drei. Tơdah drei dưi, Aê Diê srăng mjuh mơh. Si ngă klei lông dlăng prŏng? Klei mblah prŏng. Srăng găn klei ư̆ êpa prŏng. Srăng găn klei dleh prŏng, diih hmư̆ leh tin Ukraine hŏng Russia. Si ngă klei ñu? Dôk bi blah, dôk bi mă lăn. Bi drei hruê anei, drei ka mâo knŭk kna ôh, ayŏng adei. Drei dôk hlăk hlei tui ran. Bi phung kŏ arăng bŏ hlâo arăng yap, digơ̆ mduôn leh, gơ̆ amâo lŏ dưi ôh. Đa digơ̆ djiê, đa digơ̆ hdĭp. Drei thâo kăm brei klei anăn. Bi drei dôk suaih pral, drei dôk hdĭp hruê anei. Bi mguôp hĕ. Drei thâo Kur, Kur mdjiê drei. Drei thâo Yuăn, Yuăn lŏ mă lăn ala drei. Si ngă drei lŏ knang kơ Yuăn dơ̆ng lĕ blŭ brei kơ drei lĕ? Si ngă drei čiăng knang kơ Kur dơ̆ng lĕ blŭ brei kơ drei? Drei pô yơh. Snăn tơdah drei mĭn kơ ƀuôn sang, brei drei hriăm. Si ngă klei hriăm? Hriăm gĭt gai lăn čar. Hriăm gĭt gai kŏ mjing knŭk kna. Čiăng kơ mâo klei dưi msĕ si arăng mâo. Arăng mnuih, drei mnuih. Arăng mâo klei mĭn, Aê Diê brei kơ drei ăt klei mĭn. Kyua Aê Diê hrih drei, drei mâo lăn ala. Leh anăn kơ ñu hrih lu mnơ̆ng. Leh anăn kơ ñu hrih lu kơ dŏ mkăn. Leh anăn si ngă Aê Diê hrih drei, msĕ si rup ñu pô. Si ngă ñu lač, ñu brei lăn drei kiă kriê lăn ala. Pô drei si ngă amâo mâo ai tiê mĭn ôh kơ lăn ala drei arăng ktư̆ juă, arăng dôk mă ară hruê anei. Drei mĭn klei anăn kơ. Drei bi mguôp klei anăn kơ, drei čiăng kơ mâo mă wĭt lăn čar drei kơ. Snăn kâo mtă mtăn kơ jih jang phung drei hdĭp leh ti čar tač êngao. Bi kơ phung ƀuôn sang, kâo ka mâo klei blŭ kơ diñu ôh, brei diñu dôk êđăp ênang êjai. Ƀiădah klă klei dleh lu, klei arăng ngă sat lu, knŏng drei mă mơ̆ng klei diñu blŭ, mơ̆ng video ñu thu anăn. Drei brei kơ hlei drei brei, drei mâo anôk. Drei blŭ kơ hlei drei blŭ, drei mâo anôk. Drei mtuôm hŏng hlei drei mtuôm ăt drei mâo anôk drei ngă bruă klei anăn. Amâo djŏ ôh čiăng hing ang čhê čhê arăng pia gơr đuč tông mñê yơh gơr ih ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm lam ñu si ngă. Amâo mâo mnơ̆ng ôh. Anăn bruă drei rŏ ngă ară anei. Drei đăm ruăt